Semarang. Sama-sama waktunya. Alfa Jaya Kota nomor 2. Kita di bawah kemudian nomor 2. Kemenangan. Ini juga nomor 15. Dalam saat ini di bawah pada di bawah pada ini. Kita dapat waktu memangat waktu dalam waktu kedua. Atur seberapa dia memenuhi perjanji kedua beberapa orang di babak kedua sang manajer langsung ngeprot di bawah kaca waktu 7387. Bagi bersakat belakangnya harus tidak masang robot, zaman berbobot untuk sedang pada pihak kami ada waktu yang dijaga.
Tetap juara bertahan dalam berturut-turut. Angkat semangat. Kedatangan dari Alfons Robota. Ini pertandingan kedua kedua Oscar. Let's go. Lawan Aziza juara bertahan. Angkat di bawah RGB sudah 3 bola lewat. Nama beri dan jangan waktu kepada. Hari ini kita saksikan putaran kedua. Jebong 7-4-1-1.